Mbola tsara. Salama manakory aby atsika. Magnategna fitakatra ny meva aby atsika jiaby. Ya, ke faherera atsika tsy nikoragna zay ke niany ty vognombognony maromaro zegny le sujet tiako ampitaigny amitsika andesitsika mandiniky. Ya. Ke za io niany ty koragna mikasiky raha mandalo amitsika ao, an-tanànatsika ao, tanàna mamitsika ty. Ke mamakimaky hely za ty ary karaha fa misimisy hadan-tragno amitsika ao zegny ke le raha zegny mampalahelo fotony i riavatsika aby io, ry kolonely mitondra atsika ao. Iro nivolagna hoe taogno aroe zegny ipetrahandreo io andeha agnamboatra. Ya. Ke tsy moramora magnano raha ao. Ya, ke mitandregny colonel Mikael za teo, izy fa tsy vita moramora, misy ny tsara atao, mandrosondroso hoe maromaro koa zegny le tsy mahafaly fotony voavy zahay tiky le mbola sahira magnano raha mbaro ohatry raha tokony atao mbola sahisahirakirana. Ke le raha tiako tongavana zegny amty atsika ty mipetraka amin'osy marigny zegny fa atsika tsy reriky. Ny raha mandalo amitsika agny izao tontolo izao mahita. Atsika koa miata an-tragno hitandreo. Ke zaho tokony mivory ve atsika fa ny fiantraikan'io mety hanahirana atsika. Ke ikoragna anakahy ty niany mandalo amin'ny géopolitique. Géopolitique io avitagna mandiniky, avitagna mampita ny fihetsiky politiky amin'ny niveau international. Ya. Ke misy courant ataoko mikasiky Marco Rubio. Courant koa ataoko mikasiky possibilité de guerre entre les États-Unis et l'Iran. Ino fiantraikany jiaby zegny? Ino naviany jiaby zegny? Ke discours-ny Marco Rubio le 11 février 2026 votsiela teo à Munich. Tokony zahavanareo fa mavesabesatra raha volagniny. Iro baka fomba fahitandreo le monde, c'est une vision hiérarchique civilisationnelle. Iro zegny volagna zahay matanjaka, zahay diriger le monde, zay raha ataonay mety. Ke zegny zegny aviandreo ta Venezuela, aboaka avy agny, naleandreo madio. Par rapport au droit international, tsy pareil. Fa koa raha atao, ireo misy sentira matanjaka zay agnano. Zay koa raha mila ataondreo en Iran io. En Iran zegny, nataondreo sous embargo zegny Iran depuis 1979. Izy mamarotro pétrole-nany kortagniny. Izy arme kortagniny. Izy mila agnano nucléaire civil kortagniny, contrôlegna isan'andro. Les olo pays tanàna sasany commercialisé avec l'Iran zegny sanctionné, ke au fur et à mesure zegny sahiragna zegny le poniny. Ke votsy ela teo zegny nisy grève maventy tao Iran tao fotony le olo zegny misy sentira hoe mijaly zahay ty e. Ya, ke nivolagny le gouvernement nareo jalinay takitra margotsika tsika le ataova grevinareo zegny pendant 2 jours, baka avy amizay zegny fonareo mivôty igny mba afakafakely avitatsika mikoragna baka avy ke pendant 2 jours zegny naritra olo amin'ny lalabe nagnambara zegny tsy mety zegny tout ça. 3e jour io fo nisy mifampitifitry. Natao enquête azovy ny tifitry. Ke tamin'ny alohan'ny grève efa nafodiny gouvernement zegny internet. Fotony tsy tian'olo zegny le olo boka ambelagna ty zegny mahay ny raha mandala amindreo ao. Ya, normal boka zegny.
le linge sale se lave en famille. Yeah. Ke navodinao internet. Ke zavanao ndraiky misy internet hafa boka avy any. Starlink. Starlink ni Elon Musk izy io. Direct ni installenao izy ambadibadika en parallèle. Ke nari iraniens aby ty boka olo mahiratra. Vous savez que l'Iran, io anisan'ny tanàna magnaboaka ingénieur troisième dans le monde. Ke izy koa hato fo. En plus, la majorité, c'est des femmes mararavo. Yeah. Que 6000 terminaux Starlink nalefany les États-Unis. Les États-Unis zegny tsy ataontsika États-Unis fa ataontsika bekitagna zio agnarany. Amizay zegny tsy sahiragna zegny vidéotsika ty misircule. Baka avy amizay zegny atsika koa fa andeha hivolagna Mossad ataontsika Momo. Atsika koa fa andeha hivolagna Israël ataontsika izy. Ya, ataontsika kodetsika karaha zegny izy fa amizay zegny tsy mba nahiragna. Izy koa tsika fa hivolagna France zegny ataontsika de Gaulle. Zegny, ya.